Ndicela ningandivi wrong guys ne. Bafithi bona shem ba-right yo yonke into engathi tight but hayi anolunga ujola nezi-fitness bunnies yobe ufundekelwa nge-healthy living ne-diet ngondibana umnqambulo ngoku mna babensentsana msho ngendifole e-crossroads ne-half ebrown ngale mureni yomzuzu but ye iminqambulo yakweli kapa ifakwa ne-mixed veg kubhizi but ke asikho lapho namhlanje guys wona ithi nisahleli nobhebi khale I'm so bored let's go for a 5k jog ubani mna ndiyobaleka for 5 kilometers rhanda uqabulani inxezele bakuleqana nomoya phandle apha nosike ndojoyina iziyoni mozijikeleze one down leqa umoya uyingcwele ke but ke asikho lapho namhlanje guys enye igenge mna nginolunga kuyo ngabasisi besport kubona za super fans amabhakanias ne-membership card kuhanjwe efonini kuthi kuyobukela iSoweto derby eJozi weekend yonke nomuntu kabani ukweza Lacoste iwezando hleli ezikhamisile moshe walahla ubhebi ziyamgximfisa hama kuyekwe kumi ijani mangabethu ibanjiwe kaloku ukubabone nabo ufike beququzela qithi kweza tournament zerugby yasezilalini yobabhizi kwensuku bahambela phezulu ba-up to date nangezicrum half ezisuka kwi-trials Bulls abashevi batshayela amabali ngathi ezi-Easter tournament zizawudlalwa apha kubo umuntu uzamka Thursday oke beyebukela itournament kwenye ilali uyawubuya Tuesday se-4 days pregnant but ke wethu guys abantu nabo shema masisi manje yo abazongafethwa ke fonini zezi-local sport stars ndiyayazi ke niclever kakhulu khona izimenxe ezafika sila njani ekhweletayo